Ama siji dai age age binne hutti udine bek tulon tuli porelak. Te mui ekkana jere guri uttong. Hongotte hakke bek tulon tuli poreba ok, ejo ejo jei. Te daba daba gelong ama group-po. Ami olonge ade at dora docche guri olode ek sadi bekkun olode tula arambo gollongo. Ene do adamot phul gaj balukko balukko agon. Te amiyo je piye balukko balukko sigon guro, guro, buro bekkun icchon phul tulel jage jage hi ucche ore pa. Te sigon gurogune bana sunonne Bisu ottot bele phul don, hitta don, siyan gome dale hobor no pang de. Te iyeni olode mui goronge olode sigon gurogune olode ekka ju tuli dena ai sigon gurogunore. Ar olode tattun te digi digi olode ei jeredi sudumani olode parsar gorana. Te ajuyo ecche ama loge, aju hor amare diyene bele balok toma bedar ucche guri ello hoide. Te gabur mile ekko dego iyot, teyo ama loge jog dibo. Te siso, teyo balukko phul piye. Te ibe olode ama guru ta ojji, teyo jebo ama loge. Biju ele hottoman se gom lage ucche goregoi. Bujibar moton ro nei. Jonommo dugot teleyo edinno ele bekkune hujiye naji udon. To, phul tula no jebe ne? Te hokke jedo? Binne hutti donne phul. Te phul tula no tuloj? Uye, ready o, ready o, ami ikko ebongoi. Hiyongot de sette, hiyongot, phulani ludi. Ami gabujje mile loi jebong. Bah, uye ai, patta no di, sale jangol loi. Mo nadinore ekkana so, mok nuo loye guri mo nadin dekkong, hottoman bhaggoban mui ekko manuj. Tara age age hiyongot je jai etton noi, hiyongottun phul tullon, hiyongot olode phul gojeyon. Bijut aro ekkan gom lagede olode, bekkune ejon gorot, je jidu thedo sat. Te begutto olode ranga matte tai, mono gorot pore, teyo ecche, tar loi dega olo. Te aro ekko bela pelung jade jade, tare mui bigidi gorongor, ado bek phulo nanyo go bil, amare ragei don ano do. Te hotte isa muiyo dol dol phul piyong. Hotte aro agon hiyongot. Te aro mollo bigidi gotton, mo guro beyoni begottuni hodonne, tui do ama adama blogger, tore ekkana video guri hodon. Hiyongot jeinei je jedero lab pabi olong balok din por, teyo huji oye more dinei. Siyonottun duri jedere dekkong ede hub dharmik, amare te olode agendi hiyongot nejai, sutturun sei aiyoi. Te jedere honge ekkana camera-t ekka thegagi, ekka sriti ijebe nejangoi bekkunore. Te ekka ekka guri bey bon bekkunore olode camera-t bondi gollung. Ago dinot mui jekkene sigon elung sekkene hakka dai, didi dai, jak jak guri mane phul tulon ai redot udi oda. Ekko olode sidikkeni ai, adamot guroguni no than, gabujjeuniyo no than, bek bare bare ekkunu din bodoli jiyegoi. Manuj no thonai adamot, iyeni segebar degebar hono jon nei bolde suai. Protti bojor ene mui gorot gele iyeni gurogunore gorong aide, tarayo ejon, hub aoj tarar senget phul dibar. Tara olokke penun pini bona ecchon, dole dale sajey sojai de. Mattor ami jiyede bana uju uju gunji pininei pini. Mileuni olode amar idi sudoman tara jothesto olode duri ragadon ai. Hintu ami nei, amar olode dudi tudi siyeni olode ami puri pelle ode aro laje pinibar. Ei olode amar ebojoro phul biju. Puji siji daire ekkena tumi ashirbad gojjo, jeno tara gome dale nirboye nirapode jibonani tara ajani puron guri paron ba. Patturu turu juju bekkunore.